Naik tongnai jotani khapani takte bu khupsongno tinini katal video norokno lamsogo katan ke tini bihik sairok ni bagai blackhono na kokmani kok tubi phai tongo obong kangke tini norok ni bagai kok kaham tubi phaike norok ni bwskango hik kaham khapni takte bu khuksong sung brui chela wngoi sung kaijaklayo nukung khlaio chelarok saboni chai sabo hik kaham manui man saboni chai sabo bhik khaisinai man tini o kok rokno no norok ni bwskango tubi phaikya hingke saboni chai sabo borok kaham tei maya gwnang bwsai bwsano hamjak koknai abo haiman tini obono bwrwi rok ni bagui blackkheno koktoma kaham norok ni bagui tubi phaikya ka norok o video no first to last skip khlaioi nai tonglaijadi norok ni bagui ang tini porinai phwrwngmung 31 ni 20 no kaisa no porinai phiaba kok bokhro hingke hik kaham bo bigra rokno yak war kheruo tei bialo klaijak rokni thani yak phologui yapharo hingke khabani taktai bu khuksong oro norok saimano borok kaham rok borok kaham roke bigra rokno yak war kheru bo je borok kaham je bihik kaham ongnai rok oro bo kangke tamo bigra rokno bo yak war khe ruo bo bini bwkhao abahai bigra khangra rokno nasigui tongoi manya tanke botamo yak war khe bigra rokno ruwi ruo han bagui no khapani taktai bu khuksong abo bo nung ang hai borok ruwi manya borok khak war kherunai rok kangke tamo bo blaino borok kaham bo blaino bwkha kaham bo blaino maya gwnang abo hai borok simingse bo ruwi mannai yak war khe blaino borok no khairoknai borok kachimingse bo yak war khe rwimanai hayake ruwi manya jesmano nung bigra khangra masaya manungya nugui tongdi bo nono kisapano khengsa sudono wngya bini bwkhao khairokmung kwrwi maya kwrwi hingkangke khapni taktai bu khuksong oro tebo tongo tei bialo klaijak rokni thanike yak phologui yaphar bialo klai tongnai rokni thani hingkha tamo bo yak phologui se yapharo naji tamo tabuk chung oro bigra bai bial hamani kisa kok pherlaio khapni taktai bu khuksong angba asuk sachogui maya bialo klai tongnai rokni kokno kain kisa saono bini bial hingkha bebakno bial tabo romdi ri chumnani wngoi bo bini bial wngoi mano rang puisao bial wngoi mano ar nini da gudal chekhara joto mani khwnoyo bini bial wngoi mano bo khe abahai rokno bo nasigui tongoi manya bo tamo ringoi se yak phologoi se tamo bini bwkha kaham bai khe ruwi rohornai ke khapni taktai bu khuksong tini nungbo bihik kaham mankhankhe obahai no nungbo borok kaham wngoi nung bigra khangra tei bialo klaijak rokno nung kaham kari manai khapni taktai bu khuksong naji hik kaham hingkangke bwsaino askhe borom khlaio bwsaino bo askhe borom khlainai han bagui no khapni taktai bu khuksong o borom hmmani bo kisani kokya nadi nung buini bwskango nini bihik bai borom khlaijagai tongkhangke je bwsai byakti bo bwsukse man borom gwnang bo borom man bihik borom khaima bai bo tamo okra chakra rokni ganao ma asuknai man gwnang borom gwnang rokni bwskango
Ke khapani takte bo khuksong tini obono ang norokno ok sanani musungo nungo tini bihi kaham wngnani chesta khlaidi nungo borok kaham tei maya ganang buino chubanai buino khairoknai borok wngdi khapani takte bo khuksong asukno jotono hambai.